Inut Rabindra Pandit pu keche aso aron ri pen Karbi Anglong arlo kulat kangpu. Hamren Wholesale Consumer along bang 100 sang kelongle aphuthak havar arat atum ning kangsamse chepaklang. West Karbi Anglong Hamren rongsopi along inut Sukur Ali keche aso Karbi Anglong arlo kachongdat pu amen pen ningkan 14 dosi inut Rabindra Pandit pu keche aso aphan Karbi Anglong arlo chevansi Hamren Old Market along Beit Grace kulat thang aron alo avepin pensi kulat kangpupon. Sonsi adai kedo Sukur Ali aphan pherangke atum pen karju ahut nangchethandun ateng ke Hamren Town Committee CEO Jiten Singnar pensi bangso akulat kangpuji aphan chingki chethanpon pusi nangpachinidun. Bonseta hapu Karbi Lo Charli Asong KSA klembangphu Timothy Rongpi ahin pen kaningjepon ateng ke kedamtang 1952 aningkan aphrang kevang keche atum abangke trading license sitame pipondet bonta 1952 aningkan aphi kevang keche atum aphan abangke trading license pi-un-e pusi ningjepon. Hamren pen Bikram Tokbi report, News 18 Diphu. কাৰেণ্টটো আমাৰ ঘৰ মালিকনিৰ পৰা লৈছে। ঘৰ মালিক নামটো ক'ব নেকি? কিলিংনি বাইদেউ। কিলিংনি। নামটো জানে? নামটো মই ভালকে নাজানো। তেখেতে কিলিংনি বাইদেউ বোলে, কিলিংনি বাইদেউ বোলে কয়। ঘৰ কোনে বনাইছে? ঘৰটো আমাৰবিলাক নিজে বনাইছে। আপোনাৰ নিজে বনাইছে? অ, নিজে বনাইছে। তেখেতে পাৰ্মিশ্যন দিয়াৰ কাৰণে আমি বনাইছে। মালিকে পাৰ্মিশ্যন দিছে আমাৰ কাৰণে, এজন বনাব পাৰে, সেইকাৰণে আমি বনাইছে। দোকান কৰিম বুলি কৈছোঁ, পাৰ্মিশ্যন দিছে, সেইকাৰণে আমি বনাইছোঁ। পাৰ্মিশ্যনটো কোনে দিছে? বাইদেৱে দিছে, দোকান বনাব পাৰিব নাই, বাইদেউ কৈছে। ঘৰৰ মালিকে দিছে। অ, ঘৰৰ মালিকে দিছে। এতিয়া আপোনাৰতো এইটো মাটিটো ভাড়াই ভাড়া, ঘৰ ভাড়া দিম আমি, ঘৰ ভাড়া দিম। কিমানকে কৈছে? এতিয়া একো আলোচনা হোৱা নাই। সেইটো একো আলোচনা হোৱা নাই, ঘৰ ভাড়াটো দিম, হয়তো জাগা লাগে, আমি দোকান কৰিম, ঠিক আছে, বনাবি বুলি কৈছে আমাৰ কাৰণে। আপুনিতো ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত থকা কিবা 10 বছৰ বেছি হৈ গ'ল। অ, 14 বছৰ হৈছে মোৰ। 14 বছৰ হৈ গ'ল। অ। নিয়ম নীতি কিবা কিমান জানে? নিয়ম নীতি কি কি লাগে এইটো কি জানে? এতিয়া বৰ্তমান নাজানাৰ কাৰণে আমি এইটো খুলি দিছোঁ। হা, নাজানাৰ কাৰণে নিয়মটো কি লাগে, বস্তুবিলাকতো নাজানাৰ কাৰণে আমি খুলিছোঁ। এতিয়াতো গম পাইছোঁ, আপোনালোকে আহিছে, মিডিয়াবিলাক আহিছে, এতিয়া গম পাইছোঁ। এতিয়া কাগজ পাতি ওলাই পেলাই যদি ওলাব পাৰোঁ, তেতিয়া দোকান কৰিম। যদি নোৱাৰোঁ, তেতিয়াতো আমি নকৰিব নোৱাৰিম, বেপাৰটো কৰিব নোৱাৰিম। হা, যদি আমি প্ৰমাণ পত্ৰ ওলাব পাৰোঁ, তেতিয়া বেপাৰ কৰিম, নহ'লেতো আৰু বেপাৰটো আমি বন্ধ কৰি দিম, কৰিব নোৱাৰে। আপোনাৰ নামটো এবাৰ কওকচোন। মোৰ নামটো শুকুৰ আলী। গাঁৱৰ ক'ত? গাঁৱটো মাধৱপাৰা জুৰিপাৰ। ইয়াত থকাটো কি কৰি? মইতো ৰাজমিস্ত্ৰী হয়। ৰাজমিস্ত্ৰী। অ, পকা কাম কৰে। আপোনাৰ নামটো কওকচোন। মোৰ নাম ৰবীন্দ্ৰ পণ্ডিত। ঘৰ ক'ত? মোৰ ঘৰ মাধৱপাৰা। কেইদিন হৈছে ইয়াত থকাটো? মোৰ আজি 3 দিন হৈছে আজিলৈ। এইটো দোকান চলাবৰ কাৰণে হয়, আহিছে? হয়। কাৰ লগত আহিছে? মই শুকুৰদাৰ লগত আহিছোঁ। আপোনাৰ বন্ধু নেকি? মোৰ ঘৰৰ লগৰে। হয়। Sukur Ali puke ladak Hamren along nangkachongdat ningkan 14 dak dolo pu. Lasi alang konat ajakong kelong pensi anut kaprek kevan pen dak dukan kangpu ajakong kelong ma? Lapen laso aron do ma nanglitum KSA kachari ahin pen kipuji ba? Labangke neli kachechar ba neli chinidam ateng pulote pining ansi pini ningkan 10 ba ningkan 14 pulote labangke aron ave. Athe Sixth Schedule area pulote, as per constitution pulote hala 1952 ateng pensi kelanglang. 1952 pen aphrang an kevang atum aphan ke dak pini voter ID ba voter list lapen kaprek kaprek bhabe para along sitame jakong pipondet titi. Lapen aphi kevang atum an bang 1952 pen aphi an kevang atum aphan ke pilongle pusi aron along kedo. Lasi laso aron along tokdet aphi ta pu vangbom vangbom pulote labangke influx abang ilitum khang un-elo. Lasi influx kekhangji aphan pulote ilitum abangke la trading license kipi, voter list, voter ID, la voter list kelong pen itum kethapon, labangke pavedetlo pulote itum abangke khang unji. Setame non ason ladak tanku. West Karbi Anglong Hamren arongsopi along havar arat atum sang kelong ponpe aphuthak rat atum ning kangsamse chepaklang ponlo. Rat atum pen kaningje ateng ke kedamtang achiklo ta sang longle, angko non achiklo ta sang longle, mo achiklo si longponji pusi rat atum aphan kethan pusi havar arat atum pen ningje pon. Laso aphuthak pherangke atum kahumri dam ahut LAMPS chairman Bronson Ingti pen kethan pon ateng ke, kedamtang achiklo bang 101 atum aphan card ingthanpet, bonta kethanpet alamthe ke chiklo ejon aphrang jongsi sang nang ingthum dundedet pulote amethang card chingthanpet titi pusi ningje pon. Bonta non achiklo amen kebertang atum ta kevangji achiklo along puthot sang longpon thuji pusi ningje pon thu. Hamren pen Bikrom Tokbi report, News 18 Diphu. Sang ave pu kok neli vanglo amat sang ave, amang ke mo chiklo pon pinoi pum ke non ta vanglo sang ave. Jo chiklo longle atum aphan bangsi non bai lo thailo pusan neliphan nanglo le jo chiklo ta. Sang akar do neli ke. Lake neli kar ve. Neli men si ko Bepi pulo neli ke. Rongkor area pen neli. Neli ke vang asam dolo, jo chiklo ta vang sa longledetlo neli ke. Fingerprint ber nangver ma? Ber nangver seta sang si longledetlo, jo chiklo ta berlo seta longledetlo, anke non ta ko longle thuthedetlo. Nangli ahin pen kopi puji don, kelong Nelitum ahin pen ke kipuji lason helo, keduk keboi aphan kerapji pulote nangrap pamening pujalo nelitum abang ke. Neli son son e kelong ta lin pho ave. Lin pho ave ra sang ta neli chiklo jon ni jon thom longde pulote koson lonte. Document thithe chit an ke chok pu seta nelitum ta chonangkokji, keduk kelak rap atum ta. Hala document thithe an ta chok pu ma lo pu ke? O, ajahak atum lasonsi nangpu mati to. Document an le thithe sa choklo pusi nangpu mati. Ladak entry lote document si thithelo. Amat la-an seta puthekthedetlo pu jasi nangpulo he. Tangke neli son son e ko pulo jo. Lin pho ave sang non ta neli bang aphansi gari sona churi yap. Anke neli jangthu chethai nanglang. Lin ni lin thom. Ante kosonlo neli la lin pho ave sang. Nata rong pu lin lo na? Nelitum pu Rongkor. Rongkor pen? Anke neli non ta vang rap ari besi bang aphansi neli gari sona chohang. Jo chiklo ta neli bang aphansi. Ave, neli chor ave. Nangli konat pen lo kevang ke? Neli dak Bojar Ban Nepali rong pensi kevang. Oh. Neli pulo la ajahak atum abang nangber unde atum apharman ta lodundet ajahak atum abang si lasi laso sarpimar apharman hoito avedetlo. Chiklo ani ta. Oh, anta. Matala isi ba ayo. Non WhatsApp along, social media along kijoklo. Phaikuni achiklo pen laso kejoi asang kipi avelo, laso kita pi puji. Social media along ke netum aphan ke ne neta theklongle, mane social media along sang avelo pu ke netum aphan ke government pen thangta instruction avelang. Instruction. Media along si ketheklong chotla. Social media. Thepa instruction dolo pulote netum ta mo rat aphan ta thanpo. Netum abang non ma ke government pen instruction beden masi netum ke thangta ningje dun dak la laso alam puke ke. Pini bang 101 sose armu atum aphan latum tin cheber-etlo, fingerprint bi-etlo. Tangte laso asang abang komantu pithuji? La next achiklo longpo. Phaikuni achiklo si pipo. Ante la mo next Phaikuni achiklo kipi long bai non achiklo apharman tin fingerprint keber tang apharman pen mo chiklo apharman ta long rapet. Oh, pen netum la palong ipang kodipo.